Nah, sekarang ini main apa lagi nih, Dek? Main hewan laut. Oh, hewan laut. Mana coba Papa lihat dulu dalam embernya. Banyak sekali hewan lautnya. Ayo, kita ambil satu-satu. Disebutkan dulu ya. Ya, Di sini. Ini apa namanya? megalodon. Oh, megalodon. Nanya Terus, kayak tadi, Ja. ya, terus. Gimana? Oh, bagus banget. Bagus sekali Kita airnya. berenang. Kita berenang. Ayo, orca. Wah, kamu langsung menyelam, orca. Mana lagi teman-teman kita yang lain? Kita tahu, yang di jalan. Panggil teman-teman yang lain. Oi, ada penguin. Ayo penguin, sini penguin. Aku. Ada ikan. Wah, hiu nih. Shh. Ayo, siapa lagi yang mau ikut? Wah, ini apa, Dek? Piranha. Wah, piranha. Besar sekali gigi piranhanya, Dek. Wah, piranha. Ayo, siapa lagi? Apa lagi, Dek? Wah, ini apa ini, Dek? Lobster. Ini lobster. Ini, Juga lobster. oh ini juga lobster. Ini bisa dimakan nggak? Bisa Dimasak apa? digoreng. Oh, digoreng. Pakai tepung nggak? Pakai. Oh, pakai tepung. Ayo, apa lagi? Gemoy. Apa pasap? Wah, ini apa namanya, Dek? Squid. Oh, squid. Ikan pari ini, Dek. Ikan pari ada listriknya. Ada listriknya? Ya, Di mana ada listriknya? dibentuk. Oh, di buntutnya. Lihat gigi piranha tajam sekali. Nah, penguin. Senang gak penguin mandi? Senang. Senang sekali. Ciu. Wah, kamu siapa? Horse. Warus, ayo Warus, cepat cebur. Dingin. Enggak apa-apa. Dingin. Enggak hangat airnya. Oh, aku suka dingin. Hah, enak banget. Aduh, basah. Horse. Warus. Itu siapa lagi? Itu siapa lagi, Dek? Suara apa itu? Suara apa itu, Dek? Suara apa itu? Kepala Mateo. Oh, ini hiu. Kepala Mateo. Kepala martil. Bukan Palu. kepala banteng ya? Kepala martil, kepala banteng. Kepala Mateo. Oh, kepala martil. Sangat hebat. Mata hebat. Ayo cepat. Masuk. Kita mau bikin arus. Tolong aku. Kita mau bikin arus putar-putar. Biar pusing semua. Semuanya pusing. Lihat. Gak mau. Ayo cepat masuk. Oh. Wah. Pusing. Wow, pusing. Wah, lihat. Hah, ikan. Tolong aku. Wah, pusing. Wah. Kita putar-putar. Wow. Semuanya. Tomato.
Ayo cepat si horse masuk. Wow, kami sudah pusing ini. Yuk. Yuk. Wow, stop. Pusing sekali. Oke, stop. Kenapa diputar-putar airnya? Kenapa ada putar airnya? Aku pusing. Maaf. Wah, cepat mandi sana. Sudah habis ya, Dek? Masih ada. Masih ada. Ayo putar-putar Pak. Putar-putar. Wah, ini udah putar-putar. Kata Sultan jangan putar. Ayo cepat masuk. Wah, 3 lagi. 5. Apa? Wow. Oke. Sudah habis ya? Iya. Oke.